Thuhilhkikna a lian 32. Vantungte aw, ngai un, thu kong gen ding hi. Ka thugente leitungin za hen. Ka thuhilhte guahmal bangin zu-in, ka thugente daitui bangin kia henla, longek tunga guahphin le ankung tunga guahzu bang ta hen. Bang hang hiam cihleh Topa min ka phat ding hi. Eite Pasian a liatna gen un. Eite belh Topa a nasepna kicinga, ama sepna khempeuh thumaanna ahi hi. Thumaanna nei-in mawhna a nei lo Pasian hi a, amah thutangin thumaan hi. Ama tungah amaute gamtatsia uh a, amaute sitbanna hangin ama tate hi nawn lo uh hi. Amaute pen a lampial, a lungsim kawi khang mite ahi uh hi. A hai ngaihsutna nei lo mite aw, tua bangin Topa thuk ding na hi uh hiam? Amah pen note a hong piangsak, note hong bawlin a hong kipsak na pa uh hi lo ahi hiam? A beisa hunte phawk unla, khang tampi hunte ngaihsun un. Na pate uh dong le uh cin hong hilh ding uh a, na upate uh dong le uh cin hong gen ding uh hi. Sangpenpa in minam dangte tungah amau gam pia a, mihingte a ten nading mun a seh ciangin vantungmi a phazah tawh a kizui-in mite gamgi a phut hi. Ahi zongin Topa tan pen ama mite hi a, Jacob suante pen a kipia ama luah ahi hi. Amah in sehnel gam, huihpi nunna gam sungah amaute mu hi. Amah in amaute kawi-in kem a, ama mit nauta bangin amaute kem hi. A bu, a vil, a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man, a kha tawh a note a puam uh vanlai bangin Topa bek mah in amaute makaih a, amaute kiangah gamdang pasian om lo hi. Amah in leitung a sanna ah amaute tuangsak a, amaute in gamlak pana piangte a ne uh hi. Suangpi panin amaute khuaizu hupsakin, mei suang tawh a kibang suang panin sathau a nesak hi. Bawnghon panin bawngnawi thaukhal, tuuhon panin tuunawi, tuunote le tuutalte thau tawh, Bashan bawnghonte le keelte, mangbu hoih pente tawh lenggah tuisan na dawn uh hi. Israel mite thau mahmah uh a, a lehdo thei mi suak uh hi. Note thau in lianpi pha in na zol uh hi. Tua ciangin amaute a bawl Pasian amaute in nusia-in, amau a honkhiapa thusim lo uh hi. Amaute pen pasian dangte tawh ama hazat theih nadingin gamta uh a, a kihhuai gamtatnate tawh amaute in amah hehsak uh hi. Amaute in Pasian ahi lo dawite, amau theih ngei loh pasiante, hong suak nunung pasian thakte, na pu na pate un a theih ngei loh pasiante tungah biakna a pia uh hi. Note a hong honkhiapa na phawk kei uh a, note a hong suaksak Pasian na mangngilh uh hi. Topa in tua thu thei a, a tapate le a tanute in amah hehsak uh ahih manin tua ama tate a nolh hi. Amah in amaute kiang panin ka mai ka sel ding a, amaute thumong bang hong hi hiam ka en ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute a lampial khang mite hi a, cihtakna a nei lo tate ahi uh hi. Amaute in Pasian ahi lote tawh ka hazat nading hong bawl uh a, a milimte uh tawh kei hong hehsak uh hi. Tua ahih ciangin mi a a gentak lo mite tawh amaute hazat theih nading ka bawl ding a, a hai mahmah minam khat tawh amaute ka hehsak ding hi. Bang hang hiam cihleh ka hehna in mei tawh kuang a, leinuaite gamdong a kuang hi. Leitung le a tunga piangte kangtum a, mualte bulpite kuangsak hi. Amaute tungah siatna ka khol ding a, amaute tungah ka thaltangte ka zang ding hi. Gilkialin amaute si ding uh a, a sa mahmah meikuang le gunei natna in amaute netum ding hi. Keimah in amaute a pet dingin hahiam a nei gamsate, amaute a tu dingin gu a nei gulte ka sawl ding hi. Namsau in gamlakah amaute susia in, inn sungah launa lianpi om ding a, tangval le nungak, naungek nawinate, samkangte tawh susia khawm ding hi. Keimah in amaute gamlapi ah ka thehthang ding a, mite lakah amaute ka phawkna ka beisak ding hi, ka ci thei ding hi. Amau langte in ngaihsun khialin, amaute in, "Eite i gualzo hi, Topa in hihte khempeuh bawl lo hi," hong ci kha ding uh ahih manin, galte hong phin ding ka lau hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh amaute ngaihsutna a nei lo minam hi a, amaute sungah thutheihtelna om lo hi. Amaute a pil hi leh hih thu theitel ding uh a, amau thutawpna mu ding uh. Amau a honkhia pa in amaute zuakin, Topa in amaute piakhia kei leh bangci-in mi khat in mi 1000 delhmangin mi nih in mi 10000 taisak zo ding ahi hiam? Bang hang hiam cih leh i galte Pasian, eite Pasian bang hi lo a, i galte thungetna a mawkna ahi hi. Amaute Sodom le Gomorrah bangin siahuai uh a, gu nei-in a kha lenggah a gah lenggui tawh kibang uh hi. Amau lenggahzu pen gulpi gu le a gupha gul gunei gu tawh kibang hi. Hihte kei kiangah kikholin ka van koihna sungah kisincip hi lo ahi hiam? Phulakna le thukkikna kei a hi a, a hun ciangin amaute puk ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau gimngah hun ding hong nai ta a, amau siat nading hong tung pah hi. Bang hang hiam cih leh amaute vang a beina le sila le sila ahi lote a beina a muh ciangin Topa in a mite dikna kilangsak ding a, ama nasemte tungah hehpihna nei ding hi. Tua ciangin amah in amau pasiante a bukna uh suangpi, amaute biakpiakna thau ne-in lenggahzu tawh a biakna uh a dawnte koi-ah om ahi hiam? Amaute thosakin note kihuhsak unla, amaute na kidalna uh hisak un. Tu-in thei un, keimah a kicipa pen kei ka hi a, kei sim loh pasian dang kuamah om lo hi. Ka that a, ka nungtasak hi. Ka liamsak a, ka damsak hi. Ka khut sung pan a honkhia zo kuamah om lo hi. Bang hang hiam cih leh vantung lamah ka khut lamto in ka kiciam a, a nungta tawntung ka hih mah bangin a te ka namsau tatin thu ka khen ciangin ka galte tungah phu ka la ding a, kei hong mudahte ka thukkik ding hi. Ka thaltangte si ka tawksak ding a, ka namsau in mi that ding hi. A kithatte le a kimante, kei hong langpangte sugawp ding hi, a ci hi. Topa mite phat un. No minam dangte aw, bang hang hiam cih leh amah in a nasemte phu la a, a langte thukin ama mite gam adingin kilemna a bawl hi, a ci hi. Tua ciangin Moses hong pai-in mite zakin amah le Nun tapa Joshua in hih lamalte khempeuh a sut uh hi. Moses in Israelte khempeuh tungah hih thute a gen a man ciangin amaute kiangah, hih thu khempeuh limtakin zui unla, na tate un a zuih dingin na hilh theih nadingun tuni-a note tungah kong gen thu khempeuh na lungsim uh ah koih un. Bang hang hiam cih leh hih pen note adingin a thuneu hi loin note nuntakna hi a, a luah dingin Jordan gal khat na paina uh gam sungah hih thu tawh sauveipi na hing ding uh hi, a ci hi. Moses Kanaan gam ki-ensak. Tua ni mahmahin Topa in Moses kiangah, Jericho gal lam Moab gam sungah a om Nebo mual, hih Abarim mual tungah kahto in. A neih dingun Israel mite tungah ka piak Kanaan gam gal et in. Hor mual tungah na sanggampa Aaron si-in a mite kiangah a kigawm bangin na kahtohna mual tungah si inla, na mite kiangah pai-in kigawm in. Bang hang hiam cihleh Zin gam Kadesh khuagei-a Meribah tuiphual Israel mite lakah keimah nong upna na siasak a, Israel mite lakah a siangtho-in kei nong zahtak kei hi. Tua ahih manin na mai-ah a om gam na galmuh tei dinga, ahi hangin Israel mite ka piak gam sungah nang na pai kei ding hi, a ci hi.